5 градусов. 4 километра. 200 метров. Направо 30 градусов. 4 километра. 100 метров. Направо 50 градусов. 4 километра. 100 метров. Направо 70 градусов. 4 километра. 100 метров. Направо 60 градусов. 4 километра. Направо 50 градусов. 4 километра. Направо 60 градусов. 4 километра. Направо 50 градусов. 3 километра. 900 метров.